Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون». ХӀай элча, боху Дала, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хитаб ду. Ахь ала шен лайшка, и лайш бу уьш ша, къинош летийна, Далла Ӏеса хилла, Далла де бохуш дерг дан а ца дина, къинош шайн совдевлларш. «لا تقنطوا من رحمة الله». Иза Делан къинхетамах дог ма дилла ала цаьрга. «إن الله يغفر الذنوب جميعا». Баккъала АллахӀ дерриге а къиношна гечдеш ву. «إنه هو الغفور الرحيم». Баккъала и АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву иза. «وأنيبوا إلى ربكم». Шу дерза цу сийлахь хила волчу, шаьш кхобуш, кхоьллина хила волчу АллахӀе. «وأسلموا له», цунна муьтӀахь хила шу, «من قبل أن يأتيكم العذاب», шайга Ӏазап кхачале, шаьш Ӏазабо лацале, «ثم لا تنصرون», цул тӀаьхьа шуна гӀо дан ца Ӏа хир вац шуна. Деле дерзале, Дала синош хьаэца аьлла, цу маликул-мовте амру далле, шайн хан тӀекхачале Деле дерза, тӀаккха гӀо дан стаг хир ву, къинхетам болуш, АллахӀ гечдеш волуш волу АллахӀа гечдийр ду. Кхечу Къуръан аятехь боху АллахӀа: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Цу Деле тоба де аша, цу Деле тоба де аша массара а, хӀай муъминал нах, Делах тешаш, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш хила волуш болу, хӀай бусалба нах, цу Деле тоба де аша, АллахӀ Шега тоба де аша, «لعلكم تفلحون», шу декъала хир дац те. Декъала хир ду шу. Декъала хир ду шу, ялсамане гӀур ду шу, жоьжахатех гена дер ду шу. Элча волчу замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Табук гӀазоте баха бевллачу хенахь, массо а могуш волуш ша шена бехказло елла боцурш, массаьрга а гӀазоте кечло аьллачу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъ нах биснера цунца ара ца бовлуш, бехказло йоцучу нахьа шайн бехказло йо аьлла. Цхьаберш биснера, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадогӀур ду шаьш аьлла, элчан харцо йийцина бисина. Амма КаӀб бин Малик, Дела реза хила цунна, элчан сахьаби ву иза, иза муха виснера? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш гӀазоте дӀабаханчу хенахьа, йовха хан яра иза, гуттаре а стом хуьлу хан яра иза, бӀаьсте яра иза уггар хазачу хенахьа, и хаза хан яра иза, уьш иза йовхачу хенахь дӀабаханчул тӀаьхьа бухь сецира КаӀб бин Малик. И хӀунда сецира иза? КаӀб бин Маликас боху, ша а дуьйцу цо. Ша сецира, ша жима а ву, ша онда а ву, шен говр чехка йодуш ю, ша царна цхьа де даьлча, я ши де даьлча уьш дӀабаханчул тӀаьхьа ша царна тӀаьхьакхуьур ву аьлла, сецира ша. Цхьа де дӀаделира, цхьа де дӀадаьлча ша тӀаьхьагӀур ву аьлла, юха а дӀаваха веза ша аьлла, тохавелира ша, дӀа ца вахара ша. Цхьа де делира, ши де делира, кхо де делира. Висира ша, ца воьдуш висира ша. «يا ليت، يا ليت قد ذهبت». Велира-кх ша цига вахана, аьлла, дохко вуьйруш ву КаӀб бин Малик. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан дукха везаш вара и сахьаби, КаӀб бин Малик. ДӀакхаччалца, цу некъахь долуш долу дийношкахьа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀб бин Малик хьаха ца вира цо. Хьаха ца вира цо иза дӀакхаьччу хенахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхаьччу хенахь хьахийра элчано: «КаӀб бин Малик вацара вайций?» аьлла. ТӀаккха Бани Аслам, Бану Аслам Салама олуш долу цхьана тобанах, цхьана къабилатах, тайпанах цхьамма элира: «Ай Делан элча, и хӀунда висина те?» аьлча цо. Иза шен долчу хӀуманах воккхавеш, иштта цхьа а бахьана доцуш висина хьуна, элча, аьлла. Къатадас элира, Дела реза хила цунна, МуӀаз элира, МуӀаз бин Джабал сахьаби ву иза. Ма дийца иштта, ма ала иштта, элира цо. ВаллахӀи, аьлла, дуй биира цо. Цу КаӀб бин Маликах диканиг бен шайна дайна дац. Диканиг бен шайна дайна дац. КаӀб бин Маликас боху тӀаккха: ВаллахӀи, ша Бадрангахь хилла болуш болу тӀом а, хӀара Табукехь берг бен ша элчанца гӀазоте ца воьдуш висина вацара ша, боху элчано, Ӏалайхиссалату, аьлча КаӀб бин Маликас. Аравалара ша, боху КаӀб бин Маликас, чӀогӀа гӀайгӀане вежнера ша, чӀогӀа гӀайгӀане вара ша. Аравалара ша, араваьлча шена оцу Мадинатехь гуш берш муьлш бара? ГӀийла нах бара шена, шена бехказло хилла болуш болу, могуш боцуш нах бара гӀазот далур доцуш. Уьш дуьхьал кхетара шайна ураме ша ваьлча. Шегахь мунафикъалла йолуш, нифакъалла йолуш ша, мунафикъ нах дуьхьал бетталора шена. Кхин цхьа а стаг ца гора шен ара а ваьлла хьаьвсина ша чу веача, чӀогӀа гӀайгӀане хилира ша. ЧӀогӀа гӀайгӀане вожара ша цаьрцига ца вахана, чӀогӀа дохко ваьлла хилла иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юхавогӀу аьлла хезачу хенахь, гӀайгӀано лецира ша юха а. ХӀун эр ду те ша цуьнга, хӀун бехказло лохур ю те ша элчана хьалха аьлла. ТӀаккха сацам бира ша. Ша ма Дала мукъалахь, бакъдерг бен эр ма дац ша. Ша бакъдерг бен эр ма дац, дерг дӀаэр ду-кх ша аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьа ма ваъара, хьакхечира иза. Хьакхаьччи, шен маьждиге а вахана, ши ракаӀат шен мусафир ша цӀа ма кхаьччинехь деш долуш долу ши ракаӀат суннат ламаз дина хиъна Ӏаш вара. Мел болу мунафикъ нах тӀеэхаш бара, хилла а йоцуш йолу бехказлонаш юьйцуш, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀара бехказло яра, важа бехказло яра бохуш, элчано цаьрга ша шун Делера гечдар доьхур ду, аша тӀехула шега хьадуьйцуш долу. Амма аша чухула деш дерг иза Деле дӀало ша бохуш, иштта дӀабохуьйтуш бара цо уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна Ӏаш волуш, ша тӀевахара цунна. ТӀевоьдучу хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, салам делира ша цунна. Салам делча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху», аьлла, вела къажира иза. Цунна вела къажар муха дара боху КаӀб бин Маликс? ЭгӀуз вахана вела къажар дара цунна иза. Реза воцуш вела къажар дара цунна иза. Хьалха ваха хиира ша цунна боху КаӀб бин Маликс. Ваха хиира ша, ваха хиъча, элчано элира шега, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай КаӀб бин Малик, хӀунда висира хьо? ХӀунда висира хьо? Хьайн дегӀ цу Деле ялсамане хьан яккхарна доьхкина вацара хьо, ялсамане эцчарах вацара хьо, хьайн дегӀ Делан дуьхьа дӀаделлачарах вацара хьо, хӀунда висира хьо?» аьлла. Ша элира тӀаккха, ойла а йина дика: «Валлахи, хӀай элча, ша мотт шера болуш ма ву ша. Ша бехказло лаха волавелча, шена бехказло карор ма яра. Къовсавалар мотт шера болуш ву ша, Дала делла ву ша. Амма ша, валлахи, Делаца дуй ма бу ша, шен цхьа а бехказло яцара, хӀай Делан элча. Иштта висира-кх ша». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Баккъала бакъдерг дуьйцуш ву хьо. Дала хьайна хьокъехь цхьа хӀума доссадаллалц, вахью доссадаллалц дӀавало, дӀагӀо», аьлла, дӀавохуьйтира цо иза. Ара а ваьлла, дӀавоьдучу хенахь, чӀогӀа гӀайгӀане хиллера ша, дуьхьал кхийтира шена и Бану Салама тобанах болуш берш. Шен бехказло лехбелларш дуьхьал кхийтира шена. Дуьхьал кхетта: «Ахь хӀун до, хӀай КаӀб бин Малик? Хьуна дӀаяханчу йолу замангахь ахь цхьа а къа латийна аьлла хезна хӀума ма дацара, хьо массо а гӀазотехь хиллера. Ахь и цхьа къа бай латийна ма дац, элчане иза, иза, иза аьлла, кӀелхьара хӀунда ца велира хьо, мотт шера болуш вара аьлла?» «Валлахи, — боху КаӀб бин Маликс, — гонахьа а бевлла шайга и къамелаш дина а цара, тӀе а вахана юха бехказло шайга лаххала оцу хьоле ваьккхинера ша, хӀан-хӀа. Ша Делан элчане пича буттур бац ша, бакъдерг бай эр дац аьлла, сецира ша». ХӀун хилира тӀаккха КаӀб бин Малик? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Салам ма ло цаьрга, дуьхьал кхетча цаьрга къамел ма де». Оцу КаӀб бин Малике, юха КаӀб бин Маликс аьлла, шеца ша санна кхин цхьа а вуй, ас ша динарг дина аьлла. Ву, элира элчане, КаӀб бин Малике, Дела реза хила цунна. Мила ву, элира. Цунца Мурарат бин РабиӀ ал-Ӏамри ва Хилал бин Умайя ал-Вакъифи. И шиъ хилла хӀокхуьнца. Цхьаъ воккхо стаг хилла, шиъ иштта воккхо стаг хилла и шиъ. ТӀаккха шаьш дуьхьал кхеттарг, боху КаӀб бин Малик, шен Мадинатехь ша ураме араваьлча, валлахи, шен дуьхьал кхеттачо салам делча, салам хьа ма ца эцара шега. Ша дуьхьал урамехь вогӀуш гича, дехьахула ма валара. ХӀунда аьлча Делан амру дара цигахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ма хила цуьнга, къамел ма де, цунна дуьхьал кхетча, цхьа а хӀума ма ала цунна аьлла. Оццула элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, амрунна хилп валарна АллахӀа деш Ӏазап хилла и цунна. Цуьнан и санна волуш волу шинна а. Ша-м, боху КаӀб бин Маликс, ша жима хиларх терра, ша анда хиларх терра, ша маьждиге а водара ша, ара а валара ша. ТӀаккха базарахь вола а лору ша, делахь шега ша салам делчи, шега къамел деш стаг вацара, салам хьаоьцуш стаг вацара шегара. Ӏуьйранна я делкъана ша маьждиге вахча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчи, чу ма валлинехьа, хиъна Ӏаш гора шена, салам лору ша. Ша салам делчу хенахь хьажара ша, боху элчано, КаӀб бин Маликс элчане. Цуьнан балдашка хьажара ша, меттаххьуьйтий хьуна ши балда олуш. Меттаххьуьйш дацара. Ша ламаз дина ваьлча, ша цунна дуьхьал верза волавелча, шех муцӀар дӀаерзайора элчано. Халча даьллера шена иза. Латта гатделлера шена, шайн дегӀ хӀо дуьйна, шайн догга а оцу дегӀа чохь гатделлера шена, долу хӀума гатделлера шена, гӀайгӀане вежира ша. Иштта 10 де дӀаделира, 20 де дӀаделира, 30 де дӀаделира, 40 дӀаделира. Важа воккха ши стаг хӀун деш вара? Валлахи, боху КаӀб бин Маликс, уьш ма шаьшшинна чохь Ӏаш вара. Уьш шаьшшинна чохь Ӏаш вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амру даийтира шена. 40 буьйса, 40 де дӀадаьллачу хенахьа, Хьайн хӀусамненах гена вала аьлла. Цунна муьтӀахь хилар хьовсалаш, КаӀб бин Малик, сахьаби. Я РасулаллахӀ, цо муха бах те шега аьлла цо шен тӀедогӀуш веллачуьнга. Шега и зуда йита бах те цо ша, шега, я хӀун де бах цо шега? Йита ма йита, зудчух гена вала, элира. ТӀаккха Мурарат бин РабиӀ хӀусамнана еана, элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу еана, цаьршинга иштта гена вала аьлла хилла, оцу хӀусамнанас аьлла, кхуза Мурарат шозлагӀа волуш волу воккхачу стеган хӀусамнана. ХӀай Делан элча, воккха стаг ву иза, цхьанне хӀумане хьашт долуш стаг вац иза, гӀор долуш стаг вац иза. Ша цунна яам йолуш хӀума а деш, хӀума ца дахь, иза гӀийла стаг ву иза. Ша цунна яам луш цуьнга хьажа Ӏан мегар дацара те аьлла. Мегар ду, элира шега Делан элчано. Мегар ду хьуна, делахь а, гена яла цунах. Гена яла цунах. Иштта цхьа хан дӀаелира бах КаӀб бин Маликас, гатделлера шен дерриге хӀума. Вистхуьлуш цхьа да а вацара шега. Цхьана дийнахь ша керта тӀе хьала а ваьлла, шен девешин кӀант волчче вахара ша. Бешахь шен цхьа деш воллуш волу иза, Абу Къатада олуш, девешин кӀант хилла цуьнан, и волче а вахана кхайкхира ша, тӀе а вахана. Элира ша цуьнга: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Салам хьаоьцуш вацара ша. Ша элира: «Я Къатада, хьуна ма хаьа шен Дела муха веза. Хьуна ма хаьа шен элча муха веза. Хаьий хьуна шен Дела муха веза, элча?» Вистхуьлуш вацара шега Къатада, шен девешин кӀант. ХӀунда аьлча элчанна амру кхочуш ца дича ца долуш дара. ШозлагӀа элира ша, кхозлагӀа: «ХӀай Къатада, хьуна ма хаьа шен Дела, Делан элча муха веза, хӀума дуй дийцахь», аьлла. Элчано, шен девешин кӀанта элира шега: «Далла, Делан элчанна дика хаьа, шена ца хаьа, шена хӀума ца хаьа». Вилхира ша цигахь. Шен девешин кӀант шех гена ваьлча, вилхира ша. Шен бӀаьргахула ваьӀ эхаш долу хи соцуш дацара, халш хӀоьттинера ша. Юха бах КаӀб бин Маликас, Дела реза хила цунна. ХӀара санна и мунафикъ нах мел хилла хьуна аьлча, цига ца бахана, 90 масийтта хилла уьш. 80 с лишним стаг хилла уьш. Оццулах ца воьдуш Ӏийна хилла уьш цигахь. Цунна царний. Юха 50 буьйса кхаьччу хенахь, Ӏуьйра ламаз а дина ша, шен цхьана тхов тӀехь хиъ Ӏаш вара ша, бах КаӀб бин Маликас. Хиъ Ӏаш волуш ша, хӀара дуьне гатделлера шен, латта гатделлера шен, шена хӀун дийр ду хууш вацара ша. 50 де даьллачу хенахь, Ӏуьйра ламаз а дина хиъ Ӏаш. Цхьана хенахь аз хезира шена. Аз хезира шена, мохь тоьхна аз хезира шена. «Я КаӀб бин Малик», аьлла. «Абшир, кхаъ бу хьуна», аьлла. И аз шена хезачу хенахь, хиира шена, шена хьокъехь цхьа хӀума дуй. Хьалаиккхина, Далла шукр деш, сужуд дира ша. И аз хьаеда йогӀуш йолу говр а яра хезаш, бетташ мохь бара хезаш. Массарна хазахеттера и кхаъ. Кхаъ хӀокхунга баккха лиънера. ТӀекхечира иза. ХӀокхунга кхаъ баккха веанарг. ХӀай, КаӀб бин Малик, хьан хьокъехь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу хьавола боху хьоьга. Хазахетташ, шена тӀера шиъ бедар яра шен, и ши бедар дӀаелира ша, и ши бен я яцара шен. Юхалург бедар яьккхина, элча волчу хьадира ша, боху цо. Элча волчу ваханчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элча волчу маьждиг чу ваьлча, боху КаӀб бин Маликас, чу ваьллачу хенахь мел верг шена дуьхьал уьдуш вара. Тобанашкахь дуьхьал уьдуш вара, хӀунда аьлча Къуръан аят доьссинера хӀара кхоъ бахьана долуш. Къуръан аят доьссира хӀара кхоъ бахьана долуш. ТӀекхачча, салам делира ша элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча вела къежира шега. Шега элира Делан элчано, боху КаӀб бин Маликас: «Хьо дуьнен чохь хьан нанас винчу дуьйна уггаре хаза де деа хьуна. Уггаре хаза де, уггар кхаъ чӀогӀа болуш болу де деа хьуна тахана», аьлла. Оцу кеппара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, халчу хӀоьттина волуш волу элчан цхьана омран хилпа валар бахьана долуш. ХӀокху хьадисо вайна хӀун гойту хьуна аьлча, вай тугӀе цхьа доккха къа а до, я къаркъа молу, я зина до, я цхьа хӀума лачкъайо, я нахана тӀехь доцург кхуллу, я гӀийбат до, я цхьанна доцург кхуллу тӀе. Ас тоба дина, Деле. АстагӀфируллахӀ, со тоба дина ву, Деле. ХӀан-хӀа, сабар де. Хьо санна волуш волу хьан Делан лай. Хьо, ахь хьайгара цхьа ледарло яьлча, ахь хьо мел ведда лела, и хьайн къинтӀера ваккха гӀерташ. Хьо цхьана балхахь хилчи, хьайгара цхьа ледарло яьлчи, и ледарло дӀаяйа гӀерташ, ахь мел къахьоьгу. Цхьа зиммал къахьега дезаш ду вай. Далла гергахьа, вайн Делера гечдаре вай сатийсаш вай далахь, вай Делера гечдар вайн дезаш далахь. КаӀб бин Маликас лелийна долуш долу хӀума, 50 дийнахь Дала гечдан деш витина иза. Хала къобалдина цуьнан тоба, делахь а цуьнан иймане хьаьжжина хилла иза. Шайн иймане хьаьжжина зуьйш ву АллахӀ шен лай. И бохург дац шуна Дала тоба деш къобал ца дан бохург. И бохург дац шуна АллахӀ Деле вирзичи, АллахӀ гечдан дан бохург. Гечдо шуна. Амма бакъдерг дийцича, ша дина долуш долу къина вала ма-веззара дохко ваьлча. И вала ма-веззара дохко валар, и муха ду хьуна аьлча, ша дина долуш долу къинойх дӀацӀанвалар. Къаркъа молуш вуй ша, дӀацӀанвалар цунах. Зинах кхеташ вуй ша, дӀацӀанвалар цунах. Нехан зудаберашка хьакъ доцуш къамел деш вуй, дӀацӀанвалар цунах. Даккхий къинош ду шуна иза. Нехан хӀума лачкъийна вуй иза, амма цхьа бакъ ду. Нехан хӀума лачкъийний, ас Дала гечдар дийхий, хӀан-хӀа, собар дел. Иштта гечдеш дац. Нехан хьакъ амма, и нехан хьакъ дӀадала дезаш ду ахь. И нехан хьакъ дӀаделлачул тӀаьхьа тӀаккха хьайна Деле гечдар деха дезаш ду ахь. Хьайна и вевзаш валахь. Вевзаш вацахь, ахь цкъа маццах лачкъийна йолуш йолу муха хила иза, я муха хила иза, иза ахь хӀун до, хьайн ният дина, оцу хьайн яхь йолуш йолу, ахь лачкъийна йолуш йолу хӀуманна тӀера сагӀина аьлла ният дой мискачу нахана дӀало ахь. Вай дуьххьара далийна долуш долу Къуръан аят: «لا تقنطوا من رحمة الله», Делан къинхетамах дог ма дилла бохуш долчо, хӀун чу лоцу? Хьалха дӀадахана долу умматашкахьа цхьа стаг хилла, 99 стаг вийна хилла цо. Делера гечдар деха воллуш хилла иза тӀаккха шайна. Тоба даре сатуьйсуш хилла цо шайн Дела тоба къобалдоре. Цхьанна тӀе вахана и тӀаккха. Цхьа ма иштта тоба дан валлара ша аьлчи, цхьа шегара тоба муха дан деза, хӀун дан деза ша дуьйцуш цхьа а хир варий те аьлла дӀа тӀе вахана иза. Цхьамма тӀе нисвина-кх и ву хьуна аьлла. Ӏибадат деш дика стаг хилла иза, делахь Ӏилма доцуш стаг хилла иза. Оцу хьадисо хӀун гойту вайна? Хьо тоба дан воллуш валахь, хьо муьлхха шариӀатехь долуш долу хӀума хьо хатта воллуш валахьа, хуучунна тӀе вахар. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайн ца хуург хуучаьрга хатталаш аьлла АллахӀа. Цо хӀун дина? ТӀе вахана, тӀе вахча, иштта, 99 стаг вийна ша, шена Дала гечдийр ду, тоба къобалдийр. Дийр дац хьуна, тоба къобалдийр дац хьуна, гечдийр дац аьлла. Ша оццул латийна долуш долу къинош дохко вала хьад волу иза цунна тӀе, шайгахь Ӏилма ца хиларх терра, боху Ӏеламчу наха. Гечдийр дац хьуна, элира цуьнга. Гечдийр дац хьуна алар царна, вукхо тӀе оьгӀаз вахана, 100-гӀа иза а вийна-кх. Юха хӀун дина, кхечо цхьамма Ӏелам стагана тӀехьажийна иза. Ӏелам стагана тӀехьажийна хӀун дан деза ша? Иштта цхьа нах бу хьуна цхьана латта тӀехь Ӏаш. Эццехь а вай, цаьрца царна Ӏибадат деш Ӏе, Дала тоба къобалдийр ду, ахь гечдийр ду хьуна аьллера цо. ДӀавоьдуш вара иза цига. ДӀавоьдучу хенахь садалар нисделира цунна. И садалар нисделча, Дала къинхетаме, Ӏазапе малайкаш деара са дӀадахьа. Вай са, вай деллачул тӀаьхьа дӀахьуш ду малайкаш. Маликул-мовто хьадаьккхинчул тӀаьхьа оззайна иза, оцу маликул-мовт керахьа бӀаьрганегӀар туху заманга дуьтуш дац иза. Оздой дӀахьуш ду. Къинхетаме малайкаш хьуш ду, имма Ӏазап дан малайкаш хьуш ду. Хьадеана къовса доладелира и малайкаш. Ша дӀахьур ду хӀара са, ша дӀахьур ду хӀара са аьлла. ТӀаккха цхьана кхайкхар деара, латта дуста аьлла. Нагахь санна, хӀара шен хьавогӀуш волчу метте, нагахь санна, иза эццара дӀа и латта улле хилахь, ша къа латийна долуш долу латта, иза кӀезга хилахьа, иза Ӏазап деш малайкаш дӀахьур ду, амма догахьа и кӀезга хилахьа, цара къинхетаме малайкаш дӀахьур ду. Аьлча царна герга хилахь. Дуьстира цара иза, цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, цхьа шай оцу воьдуш волу меттана герга уллехьа хилла-кх иза. Къинхетаме малайкаш дӀадаьхьна боху цунна. И бохург ду: «لا تقنطوا من رحمة الله». Ахь мел чӀогӀа къинош летийна хиларха, Делан къинхетамах дог ма дилла, хӀунда аьлча Делан къинхетамах дог диллара, иза керстанийн хӀума ду иза. Делаца куфр дар ду иза. ХӀунда аьлча Дала ша къинхетам бийр бу, ша ширк динехьа, тоба дина иза дохко ваьлла, юхавирзинехь, оцунна а гечдийр ду ма боху, иншааллахӀ. И бохуш лаьцна, сан дан хӀума дац, ас къинош дукха летийна, со хӀара ву, со важа ву, ас сайн цхьа хӀума хийцалур дац, ас лелларг дӀалелор ду ас, бахара иза кхин кхераме хьал ду шуна. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай дерриге, сийлахь хила волчу АллахӀ Дала цу Деле тоба дан ма дезза, тоба дечарах дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала вайга ма-аллара: «لا تقنطوا من رحمة الله», аьлла-кх, Делан къинхетамах, шен къинхетамах дог ма дилла аьлла. ТӀаккха вай Делан къинхетамах дог ца дуьллуша, делахь хӀокху бусалба динехьа массо а хӀуманна шен бакъо йолуш, шен правила йолуш хӀума ду. Тоба деш тӀаккха тобанна шен правила ю. Кхин хӀума деш вала Ӏибадат тӀехь муьлххачу хӀуманна шен правила ю-кх вай вахьйиллина. Оцу тоба даран бакъонаш муха ю? ХӀун дан дезаш ду тоба деш волчу стага? ТӀаккха цхьана хьалха вахе, ас тоба ди аьлла, цкъа багахула хьа аьлла, ша аьллачун дохко ваьлла вац, и ша летош долуш долу къинош юхаверза шен дага ма деанехь, шен луург леладо цо, хӀан-хӀа, иштта Дала тоба къобалдеш дац. ХӀунда аьлча стаг ахь, хьо санна волуш волу стаг, ахь цуьнгара цхьа ледарло яьлча, Иза, ахь хӀун до цунна? Хьо и таг баккъала а шен ял йолуш йолу ледарлонехь дохко ваьллий хиъчул тӀаьхьа. Масала, цхьа таг гӀиллакх доцуш ву, и гӀиллакх ша ца леладарна, цхьана гӀиллакхах ша воьхчи, и гӀиллакх ша ца леладарна дохко вуьйлуш, юха-юха, юха-юха, цхьана баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь хийцавелла ша гайчи, оцу тагах йолу ойла хийцало. Оцу кеппара хӀума ду иза. АллахӀана вай хийцалур далахь дацахь, вай тоба дийр далахь дацахь, вай дагардеш далахь дацахь, дерриге хӀума АллахӀана хууш ду, делахь а вай хӀун дан дезаш ду тоба дечу хенахь? Дуьххьалера бехкам хӀун бу? Ахь тоба дале, ал-ихласу, ният цӀандан дезаш ду ахь. Цхьанне дуьхьа дан дезаш дац ахь, цхьаммо аьллера, вукхо аьллера, вукхо аьллера, цхьа а ма дан дезаш дац. Хьайна АллахӀана юккъахь ахь лелош дерг цӀенна АллахӀа дуьхьа ду аьлла, хила дезаш ду хьан, дуьххьалера и ду. ШозлагӀа хӀун ду? Ахь латош долу къинах цӀанвалар. Иза дӀадаккхар хьайх. Даа доцуш дӀадаккхар. Цхьамма воьдий тоба до, юха вогӀий шен гӀуллакх до. Цхьамма тоба до, юха вогӀий шен гӀуллакх до. Цхьамма тоба до, АллахӀ ма ваций Ӏехалуш. Вай цхьа хӀуманаш лелахь, ахь хӀун дийр ду хаьа цунна? Вай кхоьллинчу дуьйна вай хӀун дийр ду хууш ду, ву иза АллахӀ. КхозлагӀа, ахь дина долуш долу къин дохко валар. Ан-надаму Ӏала фиӀлихӀи. Дохко валар, баккъала дохко валар. Маттаца, маттаца, не маттаца валар, баккъала дохко валар. ДоьазлагӀа, юха оцу къине юхаверзур вац аьлла ният хилар даг чохь. Юха ца верзар цу къине. ХӀунда аьлча юха-юха, юха-юха деш, иза гӀийлачу нехан хӀума ду иза. Цкъа хӀума тӀелаьцначул тӀаьхьа юха-юха оцу хӀумане везар гӀийлачу нехан хӀума ду иза. ПхоьазлагӀа хӀун ду? Ан такуна ат-тавбату къабла ан ясилал Ӏабду ила хьалил гӀаргӀара Ӏиндал мавти. ПхоьазлагӀа дерг хӀун ду? Хьан са ийзадала доладалле, вала хьан тӀекхачча, хьан хар-хар хьо дан вола валле, и тоба хилар. Цул хьалха ахь тоба дичхьана АллахӀ Дала тоба къобалдеш ду. Цул хьалха вай тоба хилчхьана, тоба АллахӀа вай къобалдеш ду. Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я айюхӀаннас, хӀай нах, — аьлла цо, — тубу илаллахӀ». Цу Деле тоба дайша, «фа инни атубу фил явми илайхӀи миата марра». Ша дийнахь 100 хьоза цу АллахӀе тоба деш ву шуна, аьлла Элчано. Элча ву иза. ДӀадахана долу, тӀедогӀу долу къинош гечдина волуш волу, шен къа леташ доцуш волуш волу Элча ву иза. 100 хьоза ша тоба до шуна, хӀай нах, цу Деле тоба дайша, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала дан ма-деззара цу АллахӀе тоба динчарах, дерза ма-деззара цу АллахӀе дирзинчарах дойла вай. Баккъала цуьнга дерзарехь декъала хилар ду шуна, баккъала цунах букъ беттар дакъаза валар ду шуна, тахана вайна ца хаьа шуна, тахана ду ца хаьа шуна вайна, вай кхана ду ца хаьа шуна. Жиманиг вац, воккханиг вац, вайна тахана гуш ду, кхетий, цхьа цамгар кхетий, юкъа хьовзий лай дӀаволуш ву-кх. Жиманиг вац къастош, я воккханиг вац. ХӀунда аьлча хӀоранна вай тоьхна хан ма ю вайна. Вай цхьа цамгар тӀекхачийна хьайн дегӀан могушалла йолчу хенахь, цу Деле а дирзина, Деле тоба а дина, вай делха дуьйладелчи, вай Деле гечдар дегӀан дуьйладелчи, вайна цомгуш хилчу хенахь дегӀан атта хир ду иза. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала кхаба ма-беззара мархий бутт кхаьбначарах дойла вай. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала декъала дойла вай дерриге дӀабахана болуш болу дика нах, салафу-солихь бу, цара олуш хилла-кх, къематдийнахь нах хьесап деш латточу хенахь, суд деш латточу хенахь, цхьа нах хир бу боху, охьа а хевшина, тоьлехь яам юуш Ӏаш, шуьнехь яамаш юуш Ӏаш хир бу боху уьш. Оцу дӀахӀиттина болуш болу, шайна хьесап деш болуш болу наха эр ду боху: «Я АллахӀ, я Рабб, шайна хьесап деш ву хьо, шайна суд деш ву хьо, шайна суд деш ву хьо, дӀорнаш ма бу яам юуш хевшина Ӏаш. Уьш хӀун хилла бу?» Дуьнен чохь шу долчу хенахь, цара марха кхобучу хенахь, шу яамаш юуш дара. Уьш гӀуьттучу хенахь, шу дийшина Ӏаш дара. Цундела и хьал шуьгахь ду, и хьал цаьргахь ду. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала церах дойла вай.